Viewers, sob manu ke welcome kuri ase moi la channel te. Social media te etu topic bishi viral hoi ase, fake doctor la topic bishi viral hoi ase. Ami khan la Sir Max Naga aro Doctor Imli Kamba, tahan duijon ke counter FIR dia tu hoile, etu doctor pora, Jalukie la fake doctor ase, tai pora eneka counter FIR dia tu hoile, etu video clip khan tu social media te viral hoi ase. Apni khan ke etu bi moi dikhai dibo koina etu video banai dia ase. Ami khan la Sir Max Naga aro Doctor Imli Kamba tahan society khan karne, Naga manu khan karne, aro medical department khan karne bi bishi kam kuri ase. Aro Ayurveda department khan karne bi kam bishi kuri ase. Etu short clip apni khan sai sabi aro video tu share kuribi koina janai dia ase. Taken leave, thik ase, earned leave moi loi kena aise. Earned leave, out of the purview of that earned leave, whatever I do is not my department's problem. Thik ase, but that is not my personal, moi la problem nohoi. Hoile bi kotha tu ki ase koise to, you have gone to my department. To moi bi to utu tok jabole lage. Apuni bishi dur jaise to. Apuni bishi dur jaise. Moi video te bi apuni la certificate la koa time te moi ki koise? If you would have, mohan rukhi asile, 7-8 days mohan rukhi asile, apuni ahi kena kobi na, moi maaf mangi ase, nohoile bi moi galti hoise, khotom, mohan utu te khotom hobo to. Kiman manu ke maaf kuri dise mohan, eku nokuri kena mohan maaf kuri dise to. Hoile bi apuni to jhagara khelibole mon ase. Your email, apuni laga naam de ase, apuni laga bacha, apuni la maiki cholai ase, apuni la lawyer cholai ase. That is not the answer you are giving. Okay, itu answer nohoi. Apuni laga email, apuni la naam pra khulise, apuni laga phone number pra khulise. Moi bi bacha nohoi. I am the IT in charge of my institute. Apuni website khulibi, I am the IT in charge of my institute. Moi jani kena ase. Apuni etia koise hoisile to moi la bacha, moi la maiki kurise hoisile to tahan ke matibi kobo. Moi to involve kuribo to. And I can give a defamation case on you. 2 crore la defamation case bi dibo pare. You are no one. Apuni la hate proper verification kiba bi nai. Thik ase? You don't have the credential to call yourself a doctor. Yes, right. Apuni jane to nai to. You are in a, to etia to apuni, you are not in a that to compromise, mohan logote compromise kuribole la nai to. Because you are a fake. Apuni fake ase. Moi etu to eku kobole nai. Moi to sidha sidhi moi to kotha kobo. Moi la hate kagos ase. I will go by the law.